Платон Бебиа иҭаацәараҿы иахьа ныҳәоуп. Аҭаацәара реиҳабы, алафи аччаԥшьи иазҟазаз, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, апоет 85 шықәса ихыҵит. Аԥсуа изыҳәан, ҳәарада, ари ақәра дуум, аха иагьмаҷым. Платон Хәамԥ-иԥа ари арыцхә идырныҳәаларц арахь имҩахыҵит ашәҟәыҩҩы иҩызцәа. Аиԥылара мҩаԥысуан аԥхара аҵаны. Ишәыдаҳныҳәалоит, Платон Хәамԥ-иԥа. Агәабзиара, агәыцқьара, агәамч, арҿиаратә гәаҳәара. Шәҳагымзааит шәышықәса. Доуҳатә культура уагымкәа, ҳажәлар урыгымкәа, Анцәа уҟаиҵаат, ҳаигымзаат акыр шықәса. Уџьабаа рацәоуп ҳмилаҭ литератураҿы, аԥхьаҟагьы еиҳау уҩымҭақәа рыла аԥхьаҩцәа ургәырӷьо Анцәа уҟаиҵаат. Платон ҳара ҳгәадура, Бебиа ҳаҳ, жәлар рпоет, иахьа 85 шықәса ихыҵра зегьы ҳзыҳәан ныҳәоуп, аха ҷыдала ҳара ҳажәла азыҳәан уи еиҳау аныҳәақәа иреиуоуп. Иара ихаҵгылаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Платон Бебиа зҿаԥыц беиоу, ацәажәара иазҟазоу, аиумор бзиа избо дреиуоуп. Иара дравторуп имаҷымкәа алитературатә рҿиамҭақәа, аповестқәа, ажәабжьқәа, ановеллақәа. Иҩымҭақәа ирныԥшуеит аџьабзиабара, аҳалалра. Иҩымҭақәа рҿы иаарԥшу афырхацәа ирылоуп ауаҩра, аҟәышра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иԥиҵаз иҩымҭақәа рахьтә сара сзыҳәан акырӡа аҵанакуеит иара иажәеинраалоу ироман «Ахаҳәраҳа». Избанзар, абри ашәҟәы сара иансиҭа, кыраамҭа саԥхьон, еилыскааит закәытә ҩымҭоу, закәытә ҭынхоу иаҳзынижьыз ҳаԥсуа литератураҿы. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу апоетцәа арҭ зныкоуп ианиуа. 1952 шықәса инаркны Платон Бебиа иҩымҭақәа ркьыԥхьуан ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», Москватәи ажурналқәа «Звезда», «Наш современник», «Молодая гвардия» уҳәа, агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Советская Абхазия», «Литературная газета», «Литературная Абхазия» уҳәа. Иажәеинраалақәа жәпакы агәылалеит аԥсуа поезиа антологиа. Иҩымҭақәа еиҭагоуп аурыс, аукраин, аерман уҳәа атәым бызшәақәа рахь. Иара убас иазгәаҭатәуп Платон Бебиа дшырдыруа еиҭагаҩык иаҳасабалагьы. Пушкин, Бёрнс, Есенин, Лорка, Ҳиқмеҭ, Михалков, Евтушенко уҳәа рҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Иаҳҳәап, Валентин Распутин иажәабжьқәа, Чингиз Айтматов иажәабжьқәа, убри алагьы убоит ари збаҩхатәра дуу, наҟ-наҟ ҳаԥсуа литература аҿиараҿы, аизҳараҿы иара ишьҭеиҵаз ауасхыр хымԥадаӡа акраҵанакуеит ҳара ҳлитература азыҳәан. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы изкны ҩ-томкны ашәҟәы еиқәиршәеит Руслан Қапба. Платон итәы, ҳәарада, ауаҩы данрызааигәоу, шәанеицәажәо, хәыҷы шықәса раахыс иудыруа итәы реиҳагьы иуадаҩуп. Аха исгәаӷьит, избан акәзар, еиҳа ибзианы ҳаибадыруан, иҩымҭақәа бзианы издыруан, исылшоз ала, уи аԥхьаҩ ибоит уа. Платон Бебиа иааизакны 35 шәҟәы дравторуп. Иажәеинраалақәа еидызкыло иаарылукаартә иҟоуп алирика: «Аеҵәақәа», «Ицәоу аӡиас», «Ахьыуардын», «Адгьыл амҵәыжәҩақәа», «Аӷба шкәакәа», «Агәҭыха». Ипрозатә ҩымҭақәа: «Аҳәыҳәқәа», «Амра аҿаӡәӡәоит», «Ацәаҟәа», «Ацҳаражәҳәаҩ», ароманқәа «Ашьацҳәа», «Ақьачақьцәа», иара убасгьы иажәеинраалоу ироман «Ахаҳәраҳа». Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апоет игәамбзиара иахҟьаны ҩымҭак аԥиҵартә еиԥш алшара имам, аха иара ирҿиамҭақәа иахьа аԥхьаҩцәа иргәалашәоит, бзиа ибаны иаԥхьоит. Аиубилиар иажәақәа рыла, ари иара изы еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.